I awo, Kadochi Kòp ku deporte. Ekipo merikano di turnen awe ta prolongá nan título mundial den e mundial ku a tuma lugá na Nanning. Pa e merikanonan esaki ta nan di kuater título di turnen. Simone Biles tabata tin un presentashon tremendo ku a yuda e tim merikano yega na e skor di 179.280, asina nan ta laga China na di dos lugá i Rusia na di tres lugá den e mundial di turnen. I vários hóben karateka a pasa eksamen pa kambia faha. Skol di Karate Shokotan Karate Do ku ta train na La Salle College ta tin eksamen kaminda sinku hóben hasi nan máksimo esfuerso pa logra nan faha bèrdè. E pakiko e sinku muchanan aki nanan pasobra tabata tin eksamennan anterior, pero kiko a pasa ta ku mi no por hasi tur eksamen tur huntu pasobra si no ta bai bira un dia kompleto ku eksamen. I sinseramente un eksamen pa kada un kategoria ta dura mas o ménos un un ora. Mas o menos. I mirando e nerviosismo di e muchanan, tin biaha mi ta trata di break the ice ku nan pa nan no sinti nan mes malo, tin biaha nan preshon ta baha, nan mester di un tiki suku, ke mi ta bai segun ku nan por tambe. Sierto momento bo ta bisa bo ke duna nan bisa un chèns chikitu pa algo ku por ser mooi di nervio nan hasi fout? Sí, klaro, semper i kuando mi ta duna nan un chèns chikitu pasobra kadoshi kon ku bai bini nos sinku dia di nan no ta pareu. Karate ta pa tur hende. Karate sinceramente ta pa tur hende y con cu bay nan ta mucha chikito y nan mester di nan second chance tambe. Satisfecho di nan parti si loke nan a presta awe pa e examen? Si, nan ta satisfecho, sigur cu si. Si bo wak cada druppel cu nan ta basha di pipiti sodo eynan, nan sigur cu si cu nan ta satisfecho. Y pa sensei me colo? Pa mi el a bay di locual cu e nerviosismo mi ta wak di nan, si, el a bay bon, el a bay bon. Sensei mes ta controla, pero tin dos otro sensei na mesa cu tambe ta controla con e ta bay? Si, tin semper en cuando mi no ta haci e mi so pa e no bira un conflicto di interes. Semper cuando mi ta pone un hende banda di mi of dos hende banda di mi pa nan wak e puntuahe cu mi ta dunando y nan mes tambe nos ta intercambia e puntuahenan pa e no mustra cu ta esey ta mi preferi of esey ta mi preferi, esey a haci un bon posicion di pia of el a haci un bon atake of el a haci un bon defensa, ke men semper cuando nos ta intercambia pa e no bira algo si, si e por bira un friccion eynan. Mi ta prefera di abstene mi mes di e cosnan y trata di haci e cos mas legal y mas transparente cu ta posibel. Shokotan Karate Do ta bayendo Kòrsou tambe. Konta nos konta ki preparashon pa esei. Wow, e preparashon nos a kuminsá hasi el e sinku luna pasá ku nos a kuminsá ku benementi kuminda, nos a kaba di hal af plaka. Por sierto mi ta duna Aruba, mi ta pidi Aruba un danki pa esei. Tambe nos a ya car wash, barbecue, si diferente kos pasobra si e ta gasto y nos no ta entrada como debe ser tampoco, pero esey no ta nada. E cos ta cu e mesun muchanan tin asina e entusiasmo di nan mes, oh sensei ban haci esaki, ban haci zumba, ban haci esaki, ban haci un fun walk. Y esey ta e e motivacion di e muchanan cu nan mes ke yega ayananan cu nan orguyo y honor bisa, hey, m'a trece e medaya aki nanan pa Aruba. E trainingnan a bai positivo te awor? Sí, e trainingnan a bai positivo, pero anke bo ta wak e nerviosismo pasobra bo ta bai haya Surinam, bo ta haya Mexico, Argentina, Martinique, Trinidad Tobago, Aruba, Bonaire, Kòrsou, Santo Domingo, Colombia, Venezuela. Ke men e ta bai ta un open, un tiki, sí, un tiki preta, un tiki, un tiki pika. Pero esei no no ta nifiká ku mi muchanan ta ta bai ku nan ta bai duro pasobra sinseramente bia nos ta keda 30 kasi dies or di anochi ki den nan i. Bon, éxito na Kòrsou for di awor.